Ok, ¿se ve bien ahí? Sí. Ya, ok. Vamos a leer Efesios capítulo 1. We're going to read Ephesians chapter 1. Efesios capítulo 1, versículo 7. Ephesians chapter 1, verse 7. En él tenemos redención mediante su sangre, el perdón de nuestros pecados según las riquezas de su gracia. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, in accordance with the riches of God's grace. Acuérdense que hemos estado hablando acerca de la sangre y cómo esta es señal de algo. Remember that we've been talking about blood and how this is a sign of something. En el Antiguo Testamento, en Éxodo 24, Dios hizo un pacto con Israel. In the Old Testament, in Exodus 24, God made a pact with Israel. Y ese pacto implicó derramamiento de sangre. And this pact meant there should be some sort of bloodshed. E inclusive Dios compara ese pacto con un matrimonio, And God even compares this pact with a marriage, donde lo esencial en el matrimonio es la fidelidad mutua. where what's very important in a marriage is faithfulness, mutual faithfulness. Y la fidelidad es el sello del matrimonio. And faithfulness is the stamp of a marriage. Si tú estás casado con alguien, tú esperas que ese alguien te sea fiel. If you're marrying someone, you're expecting them to be faithful and loyal to you. No hay otra posibilidad. There is no other possibility. Si el esposo mira a otra mujer como si fuera su esposa, no está siendo fiel. If a husband looks at another woman like as if he does his wife, then he's not being loyal. Y lo que espera la esposa es que yo sea fiel. And what the wife expects is she's expecting me to be faithful. Y lo que yo espero de mi esposa es que ella sea fiel. And I expect my wife to be faithful to me as well. Y Dios hizo promesas God made promises. a Israel. Dios hizo promesas a Israel. God made many promises to Israel. Y cada promesa que Dios hizo a Israel fue cumplida por Dios. And every promise he made to Israel was fulfilled by God. Pero Israel también hizo promesas, But Israel also made promises. pero no cumplió ninguna promesa. Not a single promise was fulfilled by them. But Israel le dijo a Dios, tú no eres digno de ser mi esposo. Israel told God's son, you're not worthy of being my husband. Tú, Israel dijo, yo puedo elegir otros esposos y cambiarlo las veces que quiera. I can pick many husbands and pick as many as I want. Y tú sabes que eso no estaba bien. And we all know that wasn't good. Dios fue fiel. Dios prometió y actuó conforme a lo que prometió. God promised, God was faithful, and God just fulfilled everything he said he would. Porque Dios es Dios fiel. Because God is a faithful God, Y Él es así. and he is like that. Y su fidelidad se muestra en actos concretos de redención. And his faithfulness is shown through a lot of actions he has fulfilled through redemption or forgiveness of us. Entonces, Dios es Dios fiel. So God is a faithful God. Israel fue todo lo contrario a aquella fidelidad. And Israel went against all that faithfulness. Israel se portó mal. Israel behaved very bad. Israel trató a otros dioses como si fuera su Dios. And Israel treated other gods as if they were their God. Y no tuvo más que hacer Dios que rechazar a Israel. And there was nothing else God could have done but reject Israel at this point. Israel dejó de ser el pueblo de Dios. Israel had stopped being God's people. ¿Por qué dejó de serlo? Porque Israel decidió buscar otros dioses. And why did they stop being God's people? Because they chose to follow other gods. Y entonces, ¿qué hace Dios? So what should God do? Dios dice, voy a hacer un nuevo pacto.
I'm going to make a new pact. Y ese nuevo pacto va a implicar ciertas cosas. And this new pact is going to require certain things. Va a implicar que un inocente, un cordero limpio, sin pecado, muera. And it requires a clean lamb, of innocent lamb to be sacrificed. Porque con su sangre vamos a sellar ese pacto. Because with his blood, we're going to seal that pact. Y el pacto implicaba que el que iba a morir iba a resucitar. And that pact implied that whoever was sacrificed was also going to be resurrected. Y cuando resucitara, entraría a los cielos, And whenever he would resurrect, he would enter the heavens, llevando a su pueblo del nuevo pacto ante la presencia de Dios. taking the people from the new pact up with them with God. El pacto implicaba morir, resucitar, entrar en los cielos. The new pact included death, resurrection, and then taking the new people up into the heavens. El nuevo pacto implicaba la limpieza de aquellos que serían su pueblo. And the pact implied the forgiveness and cleanliness of those who decided to follow. El nuevo pacto implicaba la entrada ante el trono de la gracia. And then the new pact also implied that it included the entrance upon the presence of the throne. Y el nuevo pacto incluía sentarse en los lugares celestiales. And it also included sitting upon the celestial chairs or seats. El nuevo pacto no solo significa el que tú seas limpio y salvo. The new pact didn't say that you had to be already clean and saved, Pero va más allá de tu limpieza, más allá de tu salvación. but it goes further than just your cleanliness and your salvation. El nuevo pacto implica que tú puedes ser adorador. The new pact says that you can be a Worshiper. worshiper. Tú puedes presentarte de Dios aceptado, limpio, como un adorador. And you can be accepted upon the presence of God as a new, clean, and faithful worshiper. Y en esencia debes entender esto. And in essence, you got to understand this. Dios busca adoradores. God's looking for worshipers. Y cuando yo le pregunto a Olive si admira a su esposo, And then I asked Olivia if she admires her husband. y si yo le pregunto a su esposo si admira a Olive, And then I asked her husband if he admires Olivia. la respuesta de un esposo que ama a una esposa que ama es sí, la admiro. And then the answer of a husband who loves his wife should be yes, I do. Y la respuesta nuestra ante nuestro Dios fiel de admiración es adoración. And then our answer as the married couple to God should also be that of admiration. Ese asombro que tú tienes frente a la grandeza del amor de Dios This all that you have upon the presence of love, of God's love. es adoración, It's praise, es worship. worship. Cuando tú te presentas delante del que amas When you present yourself upon the one who loves you, y tienes esa sensación de awesome, and you have that sensation of wow, awe, awesome. es adoración. It's worship. Y Él puede aceptar tu admiración por el pacto. And you can accept that worship as it said in the pact. La razón de tu aceptación es debido al covenant, The reason for your worship is due to the covenant, basado en la sangre derramada en la cruz. based on the blood shed on the cross. La razón de que Él es nuestro redentor The reason why he's our Redeemer es porque
Él es nuestro esposo a precio de sangre. And the reason is because he is our husband who shed blood on the cross. Suponte Suppose que hay alguien indocumentado en este país. that there's someone undocumented in this country. Entonces suponte que esa persona se casa So suppose that person gets married con alguien documentado, with someone who's nacido en este país. a citizen of this country. El pacto que hace el matrimonio, el pacto que implica el matrimonio, The pact that this matrimony does and implies significa que ese que es nacido en este país puede hacer que este no documentado pase a ser de este país. This matrimony implies that the persons getting married, either one of them being documented and the other one not being undocumented, it grants that privilege of being documented to the one undocumented, Porque es un privilegio del matrimonio. because it's a privilege of matrimony. Y en términos bíblicos, eso es redentor. And in biblical terms, that is redeeming. Pero no puedes redimir si no eres pariente redentor. But you can't get this privilege if you're not a relative of this redeemer. Solo puedes redimir si tienes esa unión legal. You can only be redeemed if you have this legal union. Es cierto que en este país hay ciertas trabas, It's true that in this country there are a lot of obstacles. porque aunque uno esté casado con alguien americano, si tú entraste de cierta manera, no puedes automáticamente ese privilegio obtener. And although in this country, even if you marry to someone who is a citizen, you can't just automatically get it granted. You have to go through many other steps. Pero al principio no era así. But in the beginning, it wasn't like that. En el principio bíblico, yo me caso con alguien, yo soy su redentor. And in the beginning, in the Bible, it says when you married someone, you are the redeemer. Y entonces el otro tenía las bendiciones de mi redención. So the other person would end up getting my blessings and privileges of being married with the ¿Y redeemer. qué relación tiene con este versículo? What relation does it have with this verse? Leámoslo ahora. Let's read it now. En Él, en Cristo, tenemos redención. In Him we have redemption, Es un privilegio the privilege de estar unido al Redentor. of being united with the Redeemer. Si no estás unido al Redentor, no tienes redención. If you're not united with the Redeemer, then you don't have redemption. Es un privilegio It's a privilege de la unión, el vínculo con el Redentor. of the union and the matrimony that you have. Oh, bueno, es el vínculo. En Él tenemos redención mediante su sangre. And in Him we have redemption through His blood. Y aquí cuando dice su sangre, debemos leerlo, tenemos redención por el pacto firmado por su sangre. And when we read here that it was redeemed through blood, we should also read it as it was the pact was signed with blood that He gave. Y como Él firmó un pacto con su sangre y nosotros hemos creído, podemos tener redención. So when He signed the pact with His own blood, it allowed us to be forgiven and redeemed. Y dice, el perdón de los pecados. And it says the forgiveness of sins. Pero también dice, o se puede traducir como la libertad. Or it could also be read as translated as liberty, freedom, Porque el pecado nos esclaviza. because sin enslaves us. Pero en Cristo tenemos libertad. But through Christ we have freedom. Cuando tú creíste en Cristo,
El Espíritu Santo vino a vivir a tu vida. Whenever you believed in Christ, the Holy Spirit came to live in your life. Y el poder que actuó en Cristo resucitándolo de los muertos And whenever it came to resurrected from the dead, es el mismo poder que actúa en ti ahora it's the same powers that act upon you right now. para decirle no al pecado. Tell sin no. Porque antes no podías decirle no, Because before you weren't able to tell sin no. pero ahora el poder está en ti para decirle no. But now the power is within you to tell it no. Yo pertenezco a otro. I belong to another. Amén. Entonces, en Él tenemos redención mediante su sangre, el perdón de nuestros pecados según las riquezas de su gracia. And in him we have redemption through the blood, the forgiveness of sins, in accordance with the riches of God's grace. Amén. Tu pecado no importa el tamaño que haya sido. It doesn't matter how big your sin is. Las riquezas de la gracia son mayores Amén. que tu pecado. The riches of God's grace are bigger than any weight of your sins. Amén. Y las riquezas de esa gracia ratifican, certifican, respaldan el perdón de tus pecados. And these riches of grace help back you up and support you through the sin. Nosotros tenemos una tremenda bendición. We have an unimaginable blessing. Amén. Somos redimidos por el Redentor. We are redeemed through the Redeemer. La razón es la sangre del nuevo pacto. The reason is through the blood of the new pact. Y por ese nuevo pacto tenemos perdón de nuestros pecados. And through that new pact, we have forgiveness of our sins. Ese es nuestro beneficio. That is our benefit. Amén. Somos del Redentor. We are from the Redeemer. Y a los jóvenes solteros les tengo que decir, And for the young singles, no trates a tu novio como tu esposo. and don't treat your boyfriend like your husband. Tu esposo tiene beneficios que tu novio no tiene. Because your husband has benefits that your boyfriend doesn't. Tu esposo es tu redentor. Husband is your Redeemer. Tu novio no es tu redentor. Your boyfriend isn't. Entonces, utilizando esta imagen, fíjense la belleza. So using this image, just focus on the beauty of it. El esposo puede ser redentor de la esposa. The husband can be a redeemer of the wife. Y Cristo fue nuestro redentor And God was our Redeemer. Amén. porque el pacto fue firmado por su sangre. Amén. Because the pact was signed with his blood. Aleluya. Y como consecuencia tienes perdón de tus pecados conforme a las riquezas de su gracia. Gloria a Dios. And as a consequence, you gain forgiveness through the grace of his riches. Fíjense, leamos de nuevo. Let's read it again. En Él tenemos redención mediante su sangre, el perdón de nuestros pecados según las riquezas de su gracia. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, in accordance with the riches of God's grace. ¿Tú sabes que ahora somos ciudadanos del cielo? You know, we are now citizens of heaven Amén. Porque Él es nuestro redentor. because he is our Redeemer. Amén. Nuestro redentor vive Our Redeemer lives, Amén. y nosotros vivimos en Él y con Él. and we live through him and with him. Amén. Tu vida debe reflejar esta realidad. Your life needs to reflect this reality. Como el esposo ha de ser fiel a la esposa, Like how a husband needs to stay faithful to his wife, la esposa ha de ser fiel al esposo. the wife needs to be faithful to the husband. Así como Cristo ha sido fiel con nosotros Equally as God has been faithful to us y seguirá siendo fiel.
and will continue to be faithful. Nosotros tenemos que responder con fidelidad a Cristo, We need to respond with faithfulness as well to Him, porque Él es nuestro Redentor. because He is our Redeemer. Y el precio de esa redención fue la sangre derramada en la cruz. And the price for that redemption was the bloodshed on the cross. Hermanos, tenemos una tremenda bendición Brothers, we have a unimaginable blessing, y tenemos que vivir conforme a la bendición que Dios nos ha dado en Cristo. and we have to live according to this blessing that God has given us. Oremos, hermanos. Let us pray. Señor, te damos gracias por tu palabra. Te damos gracias por este momento, porque tú has sido bueno con nosotros. Eres nuestro Redentor. Bendice a las vidas de cada uno de los que estamos aquí, de los que hemos escuchado tu palabra, y trae a nuestro corazón convicción. Que tu Espíritu Santo sea abriendo nuestra mente para comprender el gran privilegio que tenemos como resultado del derramamiento de sangre de Cristo en la cruz. Gracias por el perdón de nuestros pecados. Gracias porque nuestro Redentor vive. Gracias porque Él reina. Gracias porque estamos sentados en los lugares celestiales. Gracias, Señor, porque somos ciudadanos del cielo. Gracias, Señor, por todas las bendiciones inimaginables que nos has dado. Gracias por la libertad que tenemos en Cristo. Todo en el nombre del Señor Jesús. Amén.